cara membuat holy slime. Ini tuh ada lem white glue, lalu tambahin air sedikit aja, sedikit. Kalian aduk sampai merata. Sampai aduk ya, sampai merata ya. Nah, kalau kalian udah diaduk sampai rata, kalian bisa masukin cairan A+. Kalian tahu ini itu untuk cairan A+ lensa ya. Kalian bisa buka. Kalian masukin aja 3 tetes. 3 ya. Lalu aduk sampai rata. Lalu udah gitu kalian bisa masukin foam ya. Sedikit aja. Ya, secukupnya. Lalu setelah itu kalian bisa aduk dengan rata. Maaf ya guys, di sini aku tuh lagi pilek, jadi mohon jangan di apa ya, gitu lah pokoknya. Lalu udah gitu kalian bisa masukin slime activator. Kalian juga bisa aduk sampai menggumpal. Tuh, ini udah lumayan menggumpal ya. Tuh, udah menggumpal. Kalian juga bisa pakai pewarna. Di sini aku itu pakai warna pink. Maaf ya aku lagi pilek. Kalau belum menggumpal bisa tambahin slime activator juga lagi ya. Sampai menggumpal kayak gini nih. Tambahin lagi aja pewarna biar lebih menarik gitu ya. Udah itu udah lumayan berkumpul, udah lumayan menjadi slime. Nah kalau ini slime yang udah jadi, ini contoh slime-nya. Enak banget ya. Ini itu aku mau bikin holy slime. Ini contohnya. Bagus, ini holy slime-nya warna peach. Bukan peach. Enak banget lah, tapi gak holdable, tapi stretchy, soft, dan gitu lah. Terus tambahin slime activator sampai ngegumpal. Terus tambahin biar nggak gumpal. Kalau udah nggak gumpal gak usah ya. Nah ini dia jadinya holy slime. Campurin. Ya aku mau dicampurin. Ya, biar lebih mantap. Enak banget ya teksturnya. Stretchy. Ini apa? Mocha. Bukan. Soft. Tapi ini juga lumayan holdable. Bikin foam. Nah segitu aja ya tutorialnya. Thanks for watching. Tapi jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Thanks for watching. Lihat ini.